Then I hide the baby and they waiting me. Oh, sorry. Don't cry. Usimei. Papa, turashonje. Ngo murashonje? Ese muri kubona amazi? Nese watubwiye ko abasha kuturura. Ngese narababyaye. Ni nyoko wababyaye ntago nje wababyaye. None se yiteye inda. Akosha nkaho uravuga ibyo gutera inda, gutenda uzi cyari cyo. Nyoko namuteye inda ariko sinje wababyaye. Niyo wababyaye. Kandi yaradutaye. You get it? If you don't get it, forget about it. None se kinzara igiye kuzatwicira hano ubwo tuzabigenza gute? Erega twakubwiye ngo watubyaye utabasha kuturera. Ariko ibi biremwara nabwiye inshuro zinge katangiye wababyaye. Ni mama wanyu wababyaye. Things say they wise. Muri sinzara yabishe ngiye birandika. Woman. Ariko ababyeyi baragwira. Akosha Sema, ni mama ntiyatubeshye. Ubu no mujama niwe watubyaye. Umva nawe ra. Aho no mujama yateye. Icyo nacyo namatama mabi. I don't want peace. Ariko sha hagati yanjye namwe papa ninde umwana ninde? Natwe ntitubizi. I want problems always. Reka abana bitsi ngabaye mutedi. Niko sha muze hano. Muze hano senye. Nicari hano. Mwiriwe neza. Genda umukozi w'Imana. Ndimo nagenda ntanga amafunguro ku bantu bashonje. Yesu we. Imana ihabwa icyubahiro. Uziko Imana inkunda we. Zana. Aya namandazi ya nyayo. Urakoze cyane rwose. Kandi na nyogokuru wanjye arabakunda nubwo yapfuye. Umva se ngo nyogokuru. Imana imuhiruko ridashira nta kibazo. Yes, papa tuzaniye amandazi. Urafata cyane. Soni wowe. Soni. Bazaniye amandazi. Nawe papa ntabwo watwira amandazi kose. Urafata iki? Naho ubundi mwabana mwe. Buriya gutera inda biravuna. Biravuna rwose. Ase ntabwo mukeneye kano munakanya. Ndabizi muragakeneye rikange mbona imbaraga sibyo. Noneho ngende ntera inda mbazanye kano munakanya. Ako papa zikuri kurya amaso yacu. Iri ni jisho ryawe. Reka mukanya ngo ngaho ngo ndakajama ngo sinatera inda n'amatama mabi. Cyakora mwakire mbaruta kirangurute da. Ariko waretse ko tunopesha. Anopesha. Nubona maze kuzana amatama nkayo ufite yongire nkuhi. Ariko ubwo ni manini. Ariko ni mato yamaneke we. Abana bo bakomanga ndimo ndirira. Tibeche ugakoraho. Niryoje.
mukuru wanjye w'umusazi ubonye aha ngaha. akurusha warasaze hanga niwe bashakira abasazi. Yababa we. Ikize Yari yambaye umupira w'umutuku harimo n'amabara y'umweru. ubu namubonye none se ni umusazi? Yego ni umusazi. Umva buretse gato uri kumbwira ngo umuntu waje hano akama igikoma akama n'amandazi ni mukuru wawe w'umusazi? None se koko yahaje ampereza amandazi ampereza igikoma ngo ni umukozi w'Imana. Ye baba we no kuvuga ngo nyogokuru wanjye yarapfuye. Akimara gupfa mukuru wanjye yahise asara. Yarasaze. Akimara gusara ubu yavuye mu rugo afashe ivu rya nyogokuru n'amandazi ngo agiye kwiyahura. None se muvandi uwo muvandimwe wawe amandazi yari afite kuko yariho uburozi? Yego. None se bwica mu minsi ngahe? N'ibiri gusa. Ni ukuvuga ngo iryo vu rya mukecuru wawe yayizanye yaritetsemo igikoma ntakinyweye ngo ubwo burozi nabwo bwo ku mandazi ntabunyweye. Noneho genda umufatiye irimbi. Urapfuye nturaye. Yo, that one there was a violation. Personally, I wouldn't have it. And if you do this... Aro, munywera isanduka ya metero n'igice. Abana banjye. Mbasha, igikoma cya kimano kigiye he? Twakinyweye. Byari ndazi se? Twaririye. Yaririye? Nzi ko mfuye ngiye nyine. None namwe turajyanye. Kwishwa n'ikizi. Mwishwa n'indambi. Ndahaga gusa. Mana banza twariye uburozi. Ariko nje nariye gato. Birakubuza gupfa se. Umva, gahunda irahindutse. Mukora amasanduka 3. Mucukure n'imve 3.